Muy buenas noches. Hoy por la gracia de Dios, ¿verdad? Nos reunimos aquí en la casa justamente de Él, donde está nuestro divino Creador, donde realmente podemos encontrar la esperanza y tenemos en el corazón la certeza justamente que Dios está trabajando grandemente en nuestra vida. Hoy es miércoles, culto de oración. Todos uniendo el corazón, realmente podemos avanzar en este hermoso camino que es el Evangelio. Queremos invitar a todos los hermanos que están en estos momentos llegando, tomar los asientos que están aquí delante para poder escuchar esa promesa, esa palabra que justamente el siervo va a emitir esta noche y con seguridad le va a llenar de mucha esperanza el corazón. Amén. Vamos a empezar entonces alabando y glorificando esta noche también de culto de oración con una alabanza, la número 110, En la cruz. Ustedes tienen que cantar dichoso, gozoso, porque Dios justamente nos da esta oportunidad de reencontrarnos acá en su casa, ¿sí? Vamos a cantar entonces a la cuenta de tres, vamos a cantar todos juntos la alabanza número 110. Vamos a cantar todos, ¿sí? A viva voz, con ese corazón lleno de agradecimiento. Amén. Sí, vamos a cantar entonces. Empezamos, bienvenidos. Herido triste a Jesús mostrarle mi dolor. Perdido, errante, vi su luz, bendíjome su amor. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz mi buen Jesús su esta noche, ¿verdad? Dios nos da la oportunidad de poder llegar a su casa para poder alabarle, glorificarle y más que todo con un corazón lleno de agradecimiento por todas las cosas que nos permiten. Tal vez usted ahora ha tenido un mal día, las cosas no le salieron como usted esperaba, o tal vez está un poco delicado de salud, pero hoy escuchando la palabra de Dios todo eso puede desaparecer, ¿sí? Hay que confiar y creer solamente en Dios y que hoy su palabra justamente va a trabajar en cada uno de nosotros, ¿sí? Vamos a continuar con la alabanza. Vamos a cantar la alabanza número 468, ¿sí? Hallé un buen amigo, 468. Vamos a cantar todos juntos, a viva voz, con mucha alegría, ¿sí? Cosas Cristo ha hecho para nosotros, hermanos, y por ende nosotros también esta noche a través de la oración vamos a conectar nuestro corazón con Dios y también vamos a mostrar ese corazón lleno de agradecimiento. Realmente saludar a todos los hermanos también que nos están siguiendo a través de las redes sociales y sabemos que están cantando estas alabanzas, dichosos y gozosos, así como los hermanos que están acá presentes. También pedirle, ¿no?, que puedan ocupar los asientos que están aquí delante para poder escuchar justamente la palabra de Dios. Nosotros hasta aquí con las alabanzas, ¿sí? Vamos a invitar al presentador en esta oportunidad para que dirija esta noche este culto de oración, donde cada uno de ustedes estará preparando también su hermoso testimonio, ese testimonio de salvación, ese testimonio donde Dios está trabajando en su vida. Amén. Muy buenas noches, hermanos, hermanas. Esta noche, por la gracia de Dios, vamos a iniciar el servicio de oración, escuchar la palabra. Y también damos la bienvenida a los hermanos que están conectados en las redes sociales y agradecemos, ¿no?, al Señor por este precioso tiempo. Hay mucho testimonio, hermanos, esta noche, ¿cierto? Dios ha trabajado grandemente en nuestras vidas, hermanos. Entonces hoy vamos a glorificar el nombre de Dios. Amén. Antes de dar paso a los testimonios, vamos a orar. Dios Padre, Señor, esta noche estamos muy agradecidos, Señor, por permitirnos participar aquí en la iglesia, estar de manera presencial y juntos escuchar la palabra, Señor. Padre, le pedimos por los hermanos que están conectados en las redes sociales y también en Jerusalén Radio en Bolivia, donde ellos también están escuchando, Señor. Permítales hallar la gracia de en algún momento poder también llegar aquí, Señor, a la iglesia central, Misión Buenas Nuevas La Paz, Señor. Padre, le pedimos también por su siervo, Señor, que por la gracia de Dios lo tenemos acá, Señor, y podemos escuchar la palabra, podemos tener la comunión, Señor. Padre, permítanos hallar la gracia, Señor. De verdad, este tiempo que el siervo de Dios es muy precioso, Señor, para cada uno de nosotros, Señor. Padre, le pedimos también por la salud de cada uno de los hermanos, Señor. Permítales también salud, Señor, en todos los días, Señor. También este tiempo se va a realizar la gira, Señor, de la cantata navideña. Esta gira, Señor, donde se expresa, Señor, el nacimiento de nuestro Señor Jesucristo, Señor. Le pedimos, Señor, que los hermanos también aquí de Bolivia puedan preparar sus corazones y poder avanzar, Señor, para poder viajar, participar, Señor. Padre, esta noche estamos muy agradecidos, Señor, y también le pedimos por el corazón de cada uno de nosotros, Señor, para poder también glorificar y contar, Señor, cómo usted está trabajando en nuestras vidas, Señor. Gracias le damos, Señor, en esta noche. Oramos así, en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, esta noche, hermanos, una noche muy especial para todos nosotros. Vamos a dar paso a los testimonios. Amén. Espero que puedan salir lo más antes posible y contar cómo Dios está trabajando en nuestros corazones. Adelante. También voy a pedir a los hermanos que están presentes poder pasar aquí. Hay varios espacios vacíos, ¿no? Donde están disponibles para todos nosotros. Pueden pasar aquí adelante y de manera ordenada podemos también empezar el culto. Y también poder ir apagando nuestros celulares, ¿sí? Esto para no causar interrupción durante la prédica. Adelante, seminarista. Sí, buenas noches, hermanos. Yo en verdad este tiempo quería agradecer, ¿no? Dentro de la iglesia, nosotros este tiempo estamos pasando la clase del seminario juntamente con el pastor Andrés, y él nos compartía un libro, ¿no? Libro de Génesis. ¿Me pueden acompañar, por favor? Génesis capítulo 30, el versículo 22. Voy a lectura. Y se acordó Dios de Raquel, y la oyó Dios, y le concedió hijos. Cuando pastor compartía esta parte en la clase del seminario, el principio dice, ¿no? Y se acordó Dios de Raquel. Con ese versículo, y yo podía entender algo, ¿no? Dentro de la iglesia siempre hay la dificultad, hay la situación, hay muchas cosas, ¿no?, que cada uno pasa personalmente. Pero mi corazón, como la anterior vez no le testificaba, estando en Oruro estaba a dos pasos de salirme de la iglesia, ¿no? Pero también por la guía de los siervos, el corazón cambiaba, ¿no? Podía tener más esperanza. Afuera era como vivir la vida pasada que vivía antes. Pero dentro de la iglesia, Dios puede dirigir la vida, aun siendo como la peor persona de la iglesia, ¿no? Sucia, menospreciada. Escuchando el testimonio del pastor cuando dijo, ¿no?, que el pastor no envió a los mejores, sino ¿a quién envió? A los peores, ¿cierto? ¿No? Entonces yo también me daba cuenta, en verdad Dios me sacó de un lugar y me trajo al lugar correcto. En la dificultad, en la situación que siempre hay, es más que todo el pensamiento, ¿no? pensamiento, el deseo. Pero escuchando la palabra también trae la esperanza, ¿no?, a la vida. Un día un ministro me dijo, ¿no? Tú saliendo de la iglesia, automáticamente tu familia se desconecta, ¿no? Tú sales de la iglesia, tu familia te va a seguir, sí o sí, ¿no? Mi familia, ¿no? Mi madre, mi padre viven en la iglesia. Los dos, ¿no? Viven en la iglesia. Mi madre, por guía de la misionera, ella también está, ¿no?, en la cocina constantemente, ¿no? Y mi padre trabaja en la carpintería de la iglesia de Santa Cruz. Y yo tenía mucho agradecimiento porque aún yo teniendo un corazón muy diferente, aún teniendo un corazón como de pensamiento, un corazón de deseo, la iglesia cuida mi vida. Y mis padres estando allá, como quieren que yo vaya, ¿no?, a Santa Cruz, pero, y mi querer es ir, pero el querer de Dios es diferente, ¿no? Yo le comenté al pastor: "¿Puedo ir a Santa Cruz? Volviendo, vamos a hablar", así. Porque sabe que si yo voy a Santa Cruz ya no voy a volver más a La Paz, ¿no? Y ese es el miedo más grande también que tengo, ¿no? El salir de la iglesia y el vivir mi vida, ¿no?, de antes. Yo tenía mucho agradecimiento ahora este tiempo, ¿no? Porque leyendo la Biblia también y recordando este versículo que dice, ¿no? Se acordó Dios de Raquel. En vez de Raquel ponía mi nombre, ¿no? Y se acordó Dios de Carmelo, así. Entonces Dios cada momento me da de su gracia para poder avanzar dentro de la iglesia, poder avanzar dentro del evangelio. Yo en verdad, estando aquí, y aún siempre me siento como la persona más floja entre todos los seminaristas, ¿no? A mí me gusta dormir, ¿no? Muchas veces me duermo en el minibús y me paso hasta donde tengo que ir, ¿no? Entonces, a veces me vuelvo caminando, a veces veo, ¿no? Ay, no, no voy a gastar más para pasaje, me voy caminando así, ¿no? Es una etapa estando en el seminario donde yo también sigo aprendiendo. En el seminario ya llevo 5 años dentro del seminario. La exhortación, misionera nos decía, ¿no? La exhortación es bueno porque así llega la bendición para su vida, ¿no? Sin exhortación, solamente va a aceptar el pensamiento: "Yo estoy bien. Yo estoy bien así". Pero cuando pastor nos exhorta a nosotras, entonces nos hace como humildes de nuevo, ¿no? Nos hace bajar hasta abajo de nuevo, ¿no? Porque nuestro corazón dice: "Está muy alto". Entonces, por medio de la exhortación, su corazón vuelve a ser humilde otra vez, ¿no? Yo en verdad agradezco a Dios este tiempo y por medio de la iglesia también mi familia está siendo guiada, ¿no? Mi padre, mi madre. Y yo agradezco, ¿no? Porque los siervos cada día, ¿no?, también nos comparte. Pastor este tiempo está compartiendo, ¿no? Aprender la fe. Tener la fe en el corazón, así, confiar en Dios constantemente. Cuando llegó pastor Andrés en el aeropuerto, yo sentía mucha felicidad, porque volverlo a ver al pastor, estar nuevamente con el pastor, es algo que nadie puede quitar, ¿no? Humanamente nadie quiere estar cerca del pastor, ¿no? Porque exhorta, empieza a gritar, así, ¿no? Pero espiritualmente necesitamos la exhortación, ¿no? Esperaba yo que llegue el pastor, ¿no? Para poder también tener la comunión, expresar mi corazón, cómo este tiempo está viviendo dentro de la iglesia, ¿no? Y pedí a Dios este tiempo, ¿no? Que me ayude a poder avanzar en mi vida de creencia, ¿no? Siempre hay la dificultad. Hay días que levanto y como pienso, ¿no? ¿Quién soy yo? Así, ¿no? De repente, ¿quién soy yo? ¿No? ¿Soy Carmelo o soy hijo de Dios? Así, ¿no? Entonces llega la duda en el corazón. Pero también escuchando la palabra en la hora piadosa cambia, ¿no? El pastor compartía una vez en la hora piadosa, ¿no? También acerca de la mujer samaritana, ¿no? ¿No? Cómo Jesucristo fue hasta ese lugar, ¿no? Tenía que pasar por Samaria, ¿no? Para encontrarse con aquella mujer que tenía seis maridos, ¿no? Cinco maridos, ¿no? Y dijo, no, el sexto no es tu marido, ¿no? Entonces, él decía, ¿no? Sí o sí, Jesucristo tenía que pasar por ahí para encontrarse con ellas. Entonces, me daba cuenta, Jesucristo pasó por la vida de Carmelo para encontrarse con ellas. El mucho tiempo que cargaba ese cántaro, ¿no? Cada día llevaba agua, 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 agua. Ese cántaro que era de Carmelo, su pensamiento, su deseo, su este, su este, su esto otro. Eso era así. Pero Jesucristo quitó eso y dijo, yo te voy a dar agua viva, donde ya no vas a tener sed. Entonces yo escuchando esa palabra decía, ah, en verdad Dios me dio como el descanso espiritual que yo necesitaba para mi vida. El poder avanzar dentro de la iglesia, el poder ver cómo Dios dirige, aún hay caídas, hay errores, hay defectos, pero Dios guarda mi vida, ¿sí, no? Por eso yo agradezco a Dios porque los siervos de tiempo llegaron, ¿no? Y están nuevamente con nosotros. Y pastor el día que llegó dijo, no, yo voy a estar un mes y luego otra vez voy a viajar, dice, ¿no? Otra vez voy a estar sin ustedes, así, ¿no? Pero en verdad el siervo cuando viaja trae nueva palabra, ¿no? La oración del pastor Oxopal cuando decía, ¿no? Que Dios permita muchos ministros en Bolivia y que se esparza el evangelio en muchos lugares, ¿no? Y que también el siervo oraba, ¿no? Por la compra del terreno y también por los hermanos de la iglesia de Bolivia, ¿no? Y, hermanos, yo pido, ¿no? Que puedan orar frecuentemente, ¿no? Cada día, cada momento también nos visita a cada uno de nosotros el pensamiento y el deseo, ¿no? Nadie está libre, ¿no? Y el querer avanzar, a veces también hay el tropiezo, ¿no? Y por medio de ese versículo que decía, ¿no? Y se acordó Dios de Raquel y la oyó y le concedió hijo. Y yo podía tomar como Dios cada día me da su misericordia y su gracia para poder avanzar dentro del evangelio. Eso yo quería compartir, hermano. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Y como escuchábamos la prédica el domingo, ¿no? Acerca del libro de San Juan y acerca de esta mujer, de verdad, muchas veces hemos caminado así en el mundo, ¿cierto? Yendo constantemente, ¿no? Al estanque, buscando agua. Pero Jesucristo dice, yo soy, ¿qué dice? El agua viva, ¿no? El agua eterna. O sea, quien beba de esta agua no volverá a tener sed nunca más. De verdad, Dios ya ha hecho todo para nosotros, hermanos, ¿sí? Entonces agradezco al Señor, escuchando también la oración del pastor Oxupar, podía sentir muchas cosas en mi corazón, ¿no? Cómo Dios ama a este país, ¿cierto? Tal vez nosotros mismos no merecemos, pero por la gracia del Señor, ¿no? Por la gracia de Dios estamos avanzando, ¿no? Conforme el corazón de los siervos. Y como decía el seminarista, ¿no? Pastor va a estar como un mes, un poco más, y no hay tiempo, hermanos, así que les invito, ¿sí? A que toquen la puerta de pastor para tener la comunión y expresar aquí también al frente cómo Dios les permite hallar la gracia. Amén. Un testimonio más vamos a escuchar. ¿Quién desea pasar? Después vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Mientras, adelante, adelante, hermana. Buenas noches, pastor, pastora, hermanos y hermanas. Yo también quiero, ¿no?, testificar. Quisiera que busquemos un versículo. Está en Romanos 8:32. Romanos 8:32 dice, ¿no? El que no escatimó ni a su propio Hijo, sino que lo entregó por todos nosotros, ¿cómo no nos dará también con él todas las cosas? Así pregunta, ¿no? ¿Cómo no nos dará también con él todas las cosas? Hace tiempo, ¿no? Pastor compartió también este versículo. Hoy día también escuchaba, también en la hora piadosa, ¿no? Cuando pastor hablaba, ¿no? Acerca de cómo han comprado el terreno, ¿no? O la iglesia de Santa Cruz, no ha sido nada fácil, decía, ¿no? Él cómo su testimonio daba. Y yo ahí pensaba, ¿no? No ha sido un camino fácil para obtener algo. No podía decir, hemos comprado el terreno y así Dios nos ha ayudado, sino en la dificultad Dios se podía manifestar en la situación. Pastor podía humillar su corazón, clamar, pedir, acercarse también gracias a eso al siervo, ¿no? Para que ore, todo eso, ¿no? Era un proceso. Entonces yo también pensaba en nuestra vida, en mi vida, yo también quiero las cosas fáciles, sin dificultad, sin problemas, todo que se dé, pero uno siempre, ¿no? Al menos yo huyo, ay, que no haya problemas, todo quiero que esté normal, que nada cambie, ¿no? Una vida así tranquila, sin sufrimiento, sin clamar a Dios, sin buscar, ¿no? Y uno a veces piensa, "Ah, si no me pasa nada, eso quiere decir que Dios está conmigo y me está ayudando". No es verdad, ¿no? Porque gracias a esa situación podemos acercarnos al siervo. En primer lugar, nos acercamos a Dios, al siervo, a las hermanas. Nuestro corazón también vuelve a la normalidad, ¿no? Un corazón bajo. Entonces, es verdad, con el testimonio que pastor compartía esta mañana, él podía dar gracias a Dios 100% que ese terreno se ha comprado por la gracia de Dios, por la misericordia de Dios, ¿no? Él todo ha resuelto. Él hizo, ¿no? Era la voluntad de Dios que compren ese terreno y se compró. Y él podía, ¿no? Hasta ahora todos deben agradecer eso, ¿no? A Dios. Entonces, de igual manera, yo este tiempo, por ejemplo, ¿no? Ahora mi esposo se está jubilando. Y dice, ¿no? El anterior mes ha sido el último sueldo que va a cobrar. 3 meses va a estar sin sueldo. Y yo le reñí a mi esposo, "¿Por qué no has ahorrado?". Porque aparte debemos al banco, siempre pagamos cada mes. "¿Y por qué no hemos ahorrado?", le digo. Y él no ha pensado, y yo también livianamente como mujer, yo digo, mi esposo, él sabe, él tiene que ver. Y yo no le había pensado, pero le había hecho un reclamo hace 2 semanas. "¿Y por qué no has pensado?", le dije. "¿Y ahora qué vamos a hacer?". Y él esta mañana otra vez, "No, no has pensado. Dios nos va a ayudar", me dice. "¿Y cómo sabes?", le digo. "¿Dónde dice?", le digo. Y me mira nomás, "No, dice así la palabra". "Ah, ya, Dios nos va a ayudar, yo también tengo esa fe". Y me daba alegría, ah, mi esposo está confiando en Dios, ¿no? Que él siempre, ¿no? A veces es como una piedra, como dijera, ¿no? En mis zapatos, siempre a veces él, para seguir a Dios, a veces yo veo, o veía, ahora gracias a Dios mi esposo igual ha cambiado, ya no me dice nada. Este tiempo no he podido bajar también a la iglesia porque estaba delicada de salud. Aún me estoy recuperando, ¿no? Y hay veces de miedo bajo, me voy a enfermar, así voy a toser. Entra, ¿no? El pensamiento, siempre viene el pensamiento, ¿cómo me voy a ir? Pero tengo a Dios, ¿no? Y mi esposo, "¿Me vas a venir a recoger?". Le digo, "Ya", me dijo. Y yo podía dar gracias a Dios, no se ha opuesto, no me ha dicho, "No, que estás mal, que cómo vas a ir". Entonces yo veo la obra de Dios, ¿no? En mi esposo, que él está cambiando también. Y también escuchando esta palabra, estos 3 meses, ¿qué haré? Entra, ¿qué voy a hacer? ¿Cómo voy a vivir? Digo, 3 meses sin sueldo, hay que pagar el agua, el luz, los servicios. Yo trabajo, pero de mí no es un trabajo seguro, bueno, si se da, Dios me manda, ¿no? Y si no hay, no hay. Entonces, no sé, Dios, yo pienso igual, ¿no? Escuchando esta palabra, también recordándome, Dios nos ha dado a su Hijo unigénito. Él ha muerto, Él le ha mandado, tanto nos ama a nosotros que le ha mandado a su Hijo a morir por mí, yo digo, por mí que yo no merecía, no soy mejor persona, hay mejor gente afuera en el mundo, mejor que yo, pero Él me dio esa fe, ¿no? El poder creer, porque no es fácil, ¿no? Dios me ayudó para creer la palabra, que Dios se ha llevado mi pecado, yo no tengo pecado. Si yo mañana me muero, me voy a ir al cielo. Estoy con Dios, ya no hay esa aflicción mañana de vivir por mis obras. Hoy he hecho algo bueno, me voy a ir al cielo. He hecho algo malo, me voy a ir al infierno. Si no, yo duermo tranquila, sé dónde me voy a ir y estoy lista, ¿no? Para irme con Dios. Ya no hay, entonces, si Dios tanto nos ha amado, no solo a mí, ¿no? A la humanidad, y ha mandado a su Hijo Jesús, ¿cómo no nos dará también con Él todas las cosas? Dice. Entonces, ¿cómo no me va a dar Él? ¿Cómo no me va a ayudar Él también? Ahora mismo, ¿no? Hasta esta situación que tengo de mi salud, hay veces me pongo mal de repente, ¿no? Y podía ver, ¿no? Este tiempo pastora nos compartía, ¿no? Volví a escuchar, ¿no? A veces yo le grabo a la pastora, ¿no? Me puedo olvidar, digo. Y escuchaba, decía algo. el servicio, ¿no? Dios me permite estar en el servicio de kiosco. Y uno siempre habla, ¿no? Voy a ayudar, voy a servir, voy a hacer algo para Dios, voy a dar mi tiempo. Yo también así pensaba, ¿no? Pero pastora decía, el hacer algo es una misericordia para nosotros. Por esa actividad o por eso, lo que venimos a la iglesia, a la reunión, puedo yo estar cuidada por Dios, Dios me puede cuidar, puede cuidar mi vida, puede cuidar la vida de mis hijos. Entonces estoy hallando la misericordia delante de Dios. Entonces piensa, ah, qué lindo. Es verdad, ¿no? De mi mente también tiene que salir, yo no puedo ayudar a Dios, yo nada puedo hacer por Dios. Más bien Dios me ayuda. Gracias a algún cargo que Dios me está permitiendo en este tiempo, ¿no? También estoy en el IYF, ¿no? Bueno, no directivo, pero estoy apoyando. Entonces, no sé, varias áreas me piden, me llaman, entonces mi tiempo está ahí, ocupándose en algo que sí vale la pena, ¿no? No solamente trabajar así, es algo más valioso, ¿no? Que trabajar para el Señor, ¿no? Es más valioso, ¿no? Ahí sí va a haber recompensa, ¿no? Porque veo también aquí, ¿qué hay? Comemos, trabajamos, ganas dinero, ¿y para qué? Para un rato. Yo cocino toda la mañana y luego en un rato todo ya está sucio, ya no hay nada. Y otra vez hay que cocinar. ¿Y qué provecho he conseguido? Nada. Nada, digo, ay, nada, nada útil. Claro, hemos comido, pero así es nuestra vida, ¿no? Pareciera yo este tiempo mirando, parece ya sin sentido, así estoy viendo, ¿no? Mi vida. Así, hermanos, ¿no? Eso quería compartirles, ¿no? Como Dios no me da de su gracia este tiempo, escuchando la palabra, no puedo avanzar, gracias, ¿no? Porque me da también algún cargo para servir, ¿no? Para estar cerca de los siervos, de la iglesia, de las hermanas, de los hermanos. Gracias, hermanas y hermanos. Sí, muchas gracias. Esta noche, hermanos, vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Nos van a cantar, interpretar dos alabanzas de los himnarios, el himno número 8, Cristo es la peña de Horeb, el himno número 23, Dulces melodías cantaré. Y también voy a pedir a los hermanos que están en la parte de atrás, por favor, pasar adelante y también ir apagando nuestros celulares para no causar interrupción durante la prédica. Y también saludar a los hermanos, ¿no?, a distancia que están conectados a través de Jerusalén Radio en Bolivia, en Caranavi, Colonia Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Riberalta. Entonces, esta noche, hermanos, juntos, ¿sí?, sacando nuestros himnarios, vamos a alabar. Amén, hermanos. ¿O todavía no tienen sus himnarios? Si es que no tienen, en la librería están a la venta, hermanos. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos. Saludo. Cristo es la peña, brotando, agua de vida saludable para ti. Cristo es la peña de Horeb que está brotando, agua de vida saludable para ti. Ven a tomarla, que es más dulce que la miel. Refresca el alma, refresca todo tu ser. Cristo es la peña de Horeb que está brotando, agua de vida saludable para ti. Cristo es la peña de Horeb que está brotando, agua de vida saludable para ti. Cristo es la peña de Horeb que está brotando, agua de vida saludable para ti. Ven a tomarla, que es más dulce que la miel. Refresca el alma, refresca todo tu ser. Cristo es la peña de Horeb que está brotando, agua de vida saludable para ti. Sí, muchas gracias al coro. Ahora, hermanos, vamos a escuchar la palabra del Señor. Adelante, pastor. Sí, buenas noches, hermanas. Kamisakisiptasa, jumanakax kurur mantañ munapxaraktati. Charmasti. Hechos qillqata, Machaq Testamento uka libro qillqatana, thaqtapxam. Hechos qillqata 12, 1 nayraqataru ullarañäni. Katupxtati, ullarañäniwa. Akürunakansti rey Herodesaxa Tatitu yaqhip arkirinakaruxa t'aqhisiyäna qalltata. Jupasti Juan jilap jakuwurux espadampiwa jiwayäna. Judionakat ukham walita uñjasinsti Herodesax Pedrorux katuntayarakïnwa, uka urunakasti jan levaduran t'ant'a manq'aña fiesta urunakänwa. Pedror katuntasinxa Herodesaxa carcelaruwa uchantayäna. Ukatsti Pedrox pusi tama soldadonakampi uñjatäskänwa. Sapa tamasti pusi soldadowa utjarakïna. Herodesasti Pascua fiesta qhipatwa markan nayraqatapar uñacht'ayäna munäna, ukhamaw Pedrox carcelan soldadonakampi wali uñjatäskäna. Ukampis Tatituruxa arkirinakax Diosat oracionan jan inakt'asawa jupanakaxa mayipxäna. Kuna horasatix Herodesaxa qharüru marka nayraqatar irpsusiskan uka arumaxa, Pedroxa pani soldadonakaw taypinwa ikiskäna, cadenakampi chinuntata. Maynïr soldadonakasti cárcel punkunarakwa uñjasipkäna. Uka arumasti akatjamat Tatitun angelapanakax Pedror carcelan uñstana. Mä jach'a qhanarakiw uka qhantana. Angelasti maysatjat jupar llamkt'asinxa ikit sartayani, ukat sarakïnwa: Mäki sartam sasa. Ukspachaw Pedrox amparapanakax chinutat cadenanakax jarartawayxäna. Angelasti sänwa: Jank'aki cinturonam chint'asim, wiskumsa chint'asirakim, sasa. Pedrosti uka arunakaramjam luri. Angelasti saskakïnwa: Ist'asinsti ukatsti arkita, sasa. Ukapachawa Pedroxa angelan qhipap arksuwayi, ukampis jupax janiwa chiqatap amuyaskänti, jan ukasti samkäskaspas ukham amuyaräna. Nayrïr guardia ukhamarak payrïri guardia pasansti calle punkuru puripxi, punkunsti jupanakax jiskt'arakïnwa, ukatwa jupanakax mistxapxarakïna. Uka mä calle pasatxa angelax sapakwa Pedrorux jaytawayxäna. Ukapachaw Pedrox amuyt'asi, ukatsti sänwa: Chiqapunis Tatitux angelanakan khitatxa Herodesan amparapat qhispiyañataki, ukhamarak judionaka amparapatsa, sasa. Ukham lup ist'asin Pedrox María utapar sarana. Uka Mariasti Marcosamp taykapamp ukhama utan wali jani jaqinakawa Tatiturux oración lurasipkäna. Pedro ukar purisinsti calle punkut waliqt'äna, uk ist'asinxa Rode sutin tawaquwa mistunïna. Khitipachasa uk uñjiri. Pedro arup ist'asinsti janiw jist'arkänti, jan ukasti kusisiñat mayninakar yatiyiriwa jaltawayi: Pedro taynawa, sasa. Jupanakasti tawaqurux sapxänwa: Luqhïtawa, sasa. Tawaqusti saskakïnwa, chiqaskapuniwa sasa. Ukham siskt'apachasa jupanakax sasipkakïnwa, janiwa jupakäspati, ajayupäpachawa sasa. Ukañkamax Pedrox punkutxa liq'iskakïnwa. Kunapachatix punk jist'arpxäna ukkhaxa Pedrox uñjasinxa sustjasipxänwa, ukatsti jupanaka amparapats aysasin amukt'ayänwa, ukatsti juparux yatiyänwa, kunapachatix Tatitu jupar carcelat irpskäna uka sarakïnwa, akhama uka sasinsa jupax mistuwayxänwa, yaqha tuqiru sarawayxarakïna. Qhantata qhipansi Pedrox jan jiskt'asisinxa soldadonakarux wal ch'axwarapxäna, kunarak jupampist pasxpachasti sasa. Ukapachasti Herodesax thaqtayänwa, jan jikxatxänti. Jupa soldadonakaruxa jiskt'änwa, ukatsti uka soldadonakax jiwarayaptarakiw arsupxarakïna. Qhipatsti Herodesax Judeax mitsusinxa Cesarea markar jakasiriw sarxäna. Rey Herodesasti wali kuliratanwa Tiroinakari, ukhamaraki Sidonankirinaka, ukampis jupanak mä amtañakiw rey uk jutapxäna, jupanakasti Herodesan uraqinakap achikt'is ukampiwa jakapxäna, janiriwa Herodesampi jikisipkänxa. Blasto chachar sumachasinwa jupa tuq sumañkan maynipaxa Blastosi rey Herodesan utjäna mä jiliri. Herodesasti yaqha urutakiw jupanakax jawsayänta. Uka urusti rey Herodes isimp ist'int'awan jupa jach'a qunuñapar qunt'asti uka jupanakarux wali sum parlit. Ukapachasti jaqinakax jach'atwa arkt'apxañ uka wali jach'axay aka ukan primarianksnas ukhama liyisktan janicha. Uchasti. Nax Corea mark visitaskarakiyät kutxa. Sapa marapi Corea wal mayjapi cambiarakixa. Okay. Iglesiat pitipintirak may sarsarixa. Ukharurakiw sarxapxa. Iglesia pitipintix kawjan saran uka. Ukat iglesia trasladasku. Na juk'amp jayarum sarañ munta. Ukham naya ukhamayät. Jani na iglesiar munkayäti. Nan jiliri jilaxapi salvación katuqarakina. Na tataxam mamaxam jilaxanakampi jakarakit. Jiliri jilaxast casaratänwa. Yaqhawjanpi jakarakina. Iglesia tuqinxa. Jiliri jilaxax uka jak'anpin jakarakina. Ukat uka iglesia pastor uksaparax trasladxän uka Seúl uksa tuqira. Uka Yanche tun uka ukham sata, ukham satarakipi. La Paz uka kunjamasa. La Paz sata aka marka. Ukham jisk'a sectoranaka utjaraki jancha. Ukham kipkakirakipi. Uka Seúl marka. Yanche sata ukham sutinipi ukhara. Ukhara uraqalarakïn iglesiax, ukharu trasladasxarakïn. Uka taqpach hermanonakasti. Kunja kawjanti jakänxa, jupanaka yaqha urpi sarxarakïna, alquilerapas, anticristo, ukaru sarxapxi. Iglesia jak'anpi jakapxaraki. Ukat na jiliri jilaxax sarakïn tataxaruxa, aljam sas. Uka qullqap sasasa. Uka anticristo. Uk paypach juntantapxän. Wankutap sasasti. Ukat alapxänpi. Uk alapxarakïnpi. Iglesia jak'aru alapxäna. Na nipi munkayati. Na jilïr jilaxasti. Na último hermanorakit jupanakat tataxasti. Jilïr jilaxasti. Iglesia tuqin jakaskasa. Wali bendicionaw sasa. Amén. Iglesia tuqin jakañax bendicionaw. Ukharuwa jakapxayat. Ukat kunawsatixa iglesia tuqin jak'an jakasipkayat ukaxa. Mä pueblojam wali quqanakas utjaraki. Jani uka istinakax, uka kunasa aka, kunasa aka, kamsañas, panqaranakax, uka panqaranak jiwarapxi. Kunasatsa, invernadero sataxaya. Invernadero. Uka invernadero wali utjarakïn ukana. Uka zonan campojamänpi uka pueblojama. Mä horas ukat cambiawixa. Ukan may departamentonak lurarxapxarakixa. Uka aka Bolivia markan jakaskasa ukat nanaka sarapxta may kutiki maran. Khuri markaruwa. Uka, kunaka yaqhipanakana. Yaqhipa tarjetampiki, jani tarjeta ni café umkasmata jallkhamapi. Yaqhipanaka. Mä restaurant, uka misioneronakampi nanaka mansipkayat mä restaurantera. Kuns manq'a, kuns aka, aka, aka. Na ak munta, ak munta sasa mayisipxta. Apanipxiwa. Masi. Ani. Mä como robot ukhamakipi, uka robot ukakipi jutarakixa. Uka robot ukarakipi apasinki. Uka mesasa número. Ukarupi sayt'arakixa. Apsupxta. Nanaka manq'apxarakta. Tukupxta. Uka plato, uka robot ukaruchi. Uka apxaruwayxarakipi. Como igual interesantexaya. Uka robot ukakipi cuando siruxaraki, walja ukaki utjaraki uksanxa. Mä juk'amp nayraqatanakasti robot ukakipi trabajanixa. Uka juiciski, uka kamsis, uka juez uka robot ukixanisipi. Uka chip. Uka chip uchana. Uka robot, uka juzgani. Ukat na awt apnaqaskasasti. Uka centro. Uka, jani akan estacionamiento utjitix. Wara kunakaru jaywa. Garajenaka yana. Ukham na apnaqaskayaraki uka Reseul kun kawjaruna estacionastaskayät. Ukan garaje utji. Kawjar qullq pagañaspa uka. Jani utjit ukan jaqikuna. Uka robot ukakiw. Uka robot uka janiw jaqix humano uka necesitxita yaqhip lugar. Uka robot ukapi café la. Café americano munt umaña. Uka robot ukakiw fácil lurix. Kunar churxarakitu café akpi. Kunjamas umanakat ukaxaxa, wali interesantexaya. Janiri ukas umanakax sarapxañama uñjiruka. Na promoción luraskaraktax. Umanakax sarapxañama. Maran umanakax sarapxañama. Na promocionaskarakta. Sarañ munapxtati? Janira jumanakax convencipktati. Ukatpi may kutiki marana sarapxaraktxa visitiri Corearu. Uka mä marakis taqi kunapi cambiarakixa. Coreanoptxay nanakax. Akhakamak sapxäma. Uka misioneronakasti, uka nanakax reunisipkxa, uka iglesian mayni utjaraki, quirasipxarak nanaka ukana. Uka pastor principal, uka iglesia, Misión Buenas Nuevas ukanxa. Jupax kamsis jupanaka, pastoranaka urina. Wali pobre sapxi. Wali, jan waljakpi. Bueno. Ukat puriskasasti, uka pastor iglesiansti. Uka misioneronak purinapxi, jupanakax. Jupanakax Tati Dios qhanañchasaxa, iglesia Corean maysa, ukam, kunjams nanakar sirvimpi, wali sumpi uñjt'apxarakit, manq'anak waxt'apxit, ukhamarakipi. Corean saunapi utjir, manak uñt'aptat sauna. Sauna uñt'aptati. Uka wa chachakamaki. Chachakamaki. Warmikamiraki sauna. Mayakpi wañasipxi. Ukansta. Uka sauna ukar mantapxaraki. May kutiki purinchixa. Wali suma sauna gusti. Uka achij umar mantapxi. Ukar mantasasti. Uka walpi relajasipxaraki. Alaxpach mankaskarakta sas. Ukat ukaru apamunapxita. Pax taqi kunalas. Walpin yuspagarapx pastor, ukham nanakar atint'apxista sas. Nanakasti. Uka pastorasti. Uka tarjeta churapxita. Mantasasti. Akpina. Atukpi. Nanaka ukat gastapxarakiyät ukata. Uka misionero, uka saunarupi mantapxta. Ukatpi uka boleto churapxarakita. Nayrasti. Na mantapxarit. Uka cajonanaka. Uka zapatonakunana. Sauna. Ukhaman nayra. Chasti. Boletokata. Cajonanaka utjarakïn, janicha. Cajanaka utjanacha, janipi utjkiti. Casillerjam, jallkham. Uka casillero. Uka supermercado, Hipermaxi jallkham, mochilistan jallkham. Ukhampi nanaka uchawapxirita. Ukhampi. Ni ukhakit sas. Janipi nanakatipki. Nayra ukham taqikun takintapxiri, janipi ukham. Ni ukhamaka. Kunarakipachapxti. Ukat uñch'ukipxitan. Coreanjamarkipxaris. Chino pachacha. Jani nitipkayati. Cambiawayxipi taqikuna. Yaqha mä existimaxarakitaynapi. Kamchinjam parlapxta. Nanak misioneronakapichacha. May, nakhantat ukhama. Coreano. Mayjaraksa. Kunjaman yatinistas. Mä numeronipi. Llawinirakipi. Uka digital uka programatapi uka tuqirakipi apnaqas. Uka taqikunakampirakitayna. Ukat wañasipxta. Ukat wali sum mistunxapta ukas. Ukat pawalarusirakïn dueño. Uka chinjamaptaw sas. Corean parlaraki. Wali extraño. Jani yatipkiti apnaqañ sas. Ukhamaxaya. Jani jumanakar convencipksmatanicha. Maran sarapxañamaw. Jumanaka sarapxañamaw campamento mundial ukaru. Sarañasaw. Ukat ukaru familiaxaru visitaskarakiyäta. Mayma, jupax operasirakïn. Jupax vesículapax apsayasirakïn. Ni vesículanïxati. Mayjäxarakïnpi. 84 maran ukhanjamarakïxa. Kuran. Akayan 60 maran uka jovencitosipkipi. Waynaskchixay sas. Iglesian. Walja 300 iglesiachxa. Waynanakasti jupanaka. Yaqha jur apayapxarakïna, nayjama jupanakax irpapxarakïna. Pastor jilïrinakakip quiebrasirakïna. Kunati evento Coreakixa, uka seminarios utjchi ukkhaxa. Taqpach misionaka. Wali jilïrinakapi. Maynixa wal trabajiñapa. Kun khitirus jawsix. Uka waynanakarupi jawsarakixa, jupanaka trabajiñapata. Kunjams jawsixa. 60 maranaka. Ukat juk'ampi janipi utjkarakiti. Ukat wal jalanaqapx jupanaka. Taqikunpi lurapxaraki jupanaka. Yaqhipanakasa. Kuna trabajo lurañäki uka. Jutam si. Khitinkari nituni jutapxam sas. Jilïrkamakipi. Jupanaka jilat sisin. Janiw utjit nitux sas. Jupanaka, nitunixa jupawtan sas, janiw ukat limpxat sas. Na familiaxarusta. Pä, maymara operasiskarakïna. Ukuña. Pä cambiaxarakïna. Janiw. Cuartona, janiw mistuñ munki. Pä alwapini sartiri, samis. Pä ejercicio lur. Kunsti operasxkutxa. Pä alpin cambiaxaraki. Ukat nanaka preocupas. Jani sumakiti. Mayjaxipi. Ukham Coreankaskasaxa. Ukat tukuyxa utjapxarakta. Janina misimi. Mayjaxa, pä sum mejorxara. Pä lurarakipi kunanak jisk'a istinak saqtarak. Mamaxasti. Wali fuerzanipi. Jupax 83 maranirakipi kipktataxam. Mamaxa sum atintiraki, manq'payasa, limpiaskasa, taqikun. Jupayn itatanix ukat ukhampach jupax luraskaraki. Pani jilaxampi jupax akaraki. Maymarasti niw parlakanikän. Jilaxana uka mistxiw, mistxiw. Janiw jupax sum iminki. Maya mistkut, maya mistkama. Uka karusa. Juma janipi casaraskiti. Janipi la, jupa abuelajamarakïna. Na wal llakisiyät jupata. Uka implante uchayñatak jiskipxarakta. Uka implante uchayñatak wali karurak. Wali karurakïnpi. Ukhamakiyasi. Patintin lakanixarakipi, sumpi manq'asxarakixa. Jilaxapa regalarak. Pä yanapaskaraki. Kunsa pä manq'añman, pollo, pizza manq'añman. Manq'ay invitañ munapxarakita. Kunjasasti. Mä marawa. Naka Boliviankatkuxa. Nax llakista. Kunjamaskarakpachasas. Dichon satap maya qaya marka. Suegroxanaka ukankarakipi. Ukat suegroxanakasti. Sapa marapi. Jupanaka, uka salón de belleza ukanirakipi. Uka químico nupa. Kuna permanentech como crespoch. Kunanak luraski uka químicpi usarakixa. Ampara kunamas. Suegroxansti. Wali contamina. Wal usuraksipi. Wali usutarakipi. Janipi paxsamarakiti. Ukwati 365 mara ti uruchaxay ukha. Janipi patiskanski. Janiw pasamarkarakiti. Uka usutaraki amparapa. Uka suegroxarakipi yanapi. Wali combinado. Uka químico mukhirakixa. Suegroxasi. P'iqi usuparu. Ukata. Ukat nanaka llakthapipxarakta jupanakatxa. Chhamarasti jupar visitapxarakpi. May ajanupa mayjarakïnpi suma saludablerakïn. Aka usut, aka usut sarakisi jupa. Chhamar uñjasasti. Kunas. Jupanakax mejorxarakitayna. Churañ munarakipi jupanaka. Na yernostxay. Yernoxay churañapachax. Na invitañ munaraki. Marisol kun. Mañata. Wali suma yernoxaxa. Jupakipi nar invitaskitana. Nanakar jupakipi invitapxarakitana. Kunjasasti. Tatiturakiwa. War, Diosaraki jupanakar imaskarakitayna, imaskaraki, cuñadoxar ukhamaraki. Jupan para ist'añapataki. Jupa wali ukupatara. Janipipax, chhamarasti. Jupan parlasa, manq'askasasti. Uka cuñadoxasti. Cambioxarakipi. Sapalpal. Jupax sarakipi sarañ munt uñjañ munt iglesiamsa. Jan walt'äwinakapi utjaraki. Ya, consular nanaka, consular nanaka warmixampix Boliviana, ch'axwasi quejasipxta. Tatitup kunjams uñjaskix. Sugroxanaksa, cuñadoxanaksa. Tatituwa imaskaraki. Jupapi Tatitu imaskaraki. Jupaw chuymapanak irpnaqaskaraki. Kunawsatix uka 2010 uka enero phaxsi purisinkayäta Santa Cruz marka. Ukar purisasti. Uka enero, qallta enero jakasipkarakiti. Uka payir kimsir anillo ukan jakapxarak. Ukham anillojama, jallkama. Ukhamapi. Jani chhaqkatat kayan. Mä muytas, muytas. Pachpankakinipi. Ukat jakaskasasti, payir kimsir anillo ukan mä edificio jakapxarakiyäta, kimsir pisun jakapxayäta. Kuna, ukat uñ. Kunasti tuyuñupurin jupax irxatayxayma. Jupax 1000 dólarpi cobrañ munxarakini. Ukat pasxasasti. Ukat jupax 1500 dólarpi mayxarakini. Kunatrak ukhamapas cobrañ munsasa. Ukat nanakap sapxarakti. Ilish pachpani. Usa alas sasa. Ukat nanaka thaqhapxarakta. Thaqhaskasasti, katupxaraktpi jichha uka iglesia utjki uka Palma Verde uka. Ukapi Paraísopi uka. Uka aroma. Uka sarapxarakit muyjir. Kunayman animalap utjaraki. Wali jach'an, uka búho iski allukaxaya. Kuna, taqi kuna animala utjaraki. Víboranakas utjaraki ukhama. Uka wali silenciokiraki. Wali suma uka naturalezas utjaraki. Paraísopi uka lugara. Ukat nanaka uk katusasti. Nanaka uk alañ munapxarakiyätpi. Uka mä manzanpacharakipi, mä cuadrado, jach'arakina. Uka muytat condominiorakina, wali sum. Uka residenciajam utanakaraki utjara. Uka manzanoki ch'usakiskarakitayna. Tuña, ukhampach aljañ munarakitayna. Nanaka alañ puyripkayati ukat. Na chikatakpi mayipta. Ukat jupax ya sapxarakita. Ukat chikatla. Ukat chikat alapxam. Jupa imaskasa. Imaskarakipi. Ukapi chikat uraskaraki, pastor William alañataki. Uka alañpi munapxarakta. Uka 100 dólar ukharakipi cuestarakina uka. Wali japininpi uka nanakatakixa. Uka nanaka uka alañpi munapxarakta. Ukat juntasisinisti. Uka jani ukhati kuna ukan mä phisqanikini uka guiasuna. Panakampi parlam, alapxañän sas. Qawqsa. 100.000 dólarachxay. Kamisara ukatax karusti sas jupanakax sustjasirakina. Walni walikit wali karu sas. Mä hermano sarakina. Diosax mensual pagstan. 700 dólar pagstan. Uka servicionak mano, ukanak, uka umacha, lusacha, ukanak manupxtxay. Qawqhas kuchti, kuchti milacha. Kunjamsa alsna, janiw walikiti sasa sarakin. Janiw alquilpakar manurakitan. Uka iglesiamanirakin janipi walikitix sasa, naya ukhamaraki, niya wali difícilaw sasa. Ukhamak jakxañän sasapi, amuyapxarakiyäta. Ukapi pastoranakan parlaskasaxa. Uka nanaka iglesiat katuqas, iyawsañ tuqipi nanakax nayraqatar sarapxarakta, ukat alapxaraktxa. Tatitun munañapapta alapxta uka. Uka uraq alasasti, ukat parlapxar, kunjamsa alaptxa. Nayra mä montpipa churapxarakta jupar. Uka 100.000 dolarachaxay. Uka mä 45.000 pagapxarakta. Chikatxa pä mara. Ukham dueñasapxta uka dueña. Ukham pay sarakïna. Janipi ukham munapkarakiti yaqhipanaka. Tatitu ukham trabajaskarakïna. Jupa jani primer pacha munkarakïnti. Walja hermanokapi iglesianta. Wali suma testimonionipa. Uka pandillerotsa, mafiosotsa. O malukamakipi. Jupanaka, kunjams Tatitu jupar cambiapxana. Walja visita sarapxarakiyät taqpachani. Ni munkani. Jani ukham aljañ mun. Ni ukham aljañ mun. Jani ukat munkarakïnti. Ukat jupanaka mantawasasti. Juparaw testificapxarakta. Ukhama, na pistolampi sarnaqaskayät. Na akhamayät sasa. Ukat ist'aska Tatitu narupasti, ukat nax salvación katuqarakt sasa. Nax mansukïxt sasa. Iglesianina. Na Tatituki jakañ munt sasa, jupanakax saraki. Maynir hermano ukhamaraki. Kuns manq'ixa. Chiqpachas uka iglesia. Uka iglesiañapaw sasa. Parlañapa janiw yaqha alañapäkit sasa. Uka jupa yanapapxarakita. Ukat mä munt pagapxta jupar. Ukat pagapxta jupar pä mara. Jupar uka sapax pagaskasasti. Iwara. Mä yaqhipanaka wali jan dificilachixay sasa. Mä hermana pastor sarakitän. Tatituy, pä mara walikpin uk yanapstux. Juma, may, ukat pagaskas. Janiw, jan utjachamti situ. Ni kunustjiti. Aliq laq'akirakïnwa. Culturañatak kawkjur kun nisila kawksikiñäni. Uka hermanax sarakïnpi. Akar utachañächispaxay. Kutax pagañaraki. 2000rakichaxa. Ukat kunsiña yaqharaki gasto. Wali difícil naniw. Ukham saw amuyapxarakita. Kutap pastor sarakita. Uka kutak pagay. Ukak pagañän sarakïnpi. Jan utachañ jumax amuyamti sasa. Nanaka kutpasa cultura. Kawkhans culturaptxa. Uka lugar cultura sipkarakiyäta. Domingo. Wali calorarakichxaya. Kut hermanonaka purinsasi. Nitichus kunsi. Uq'uwariq laq'akichaxa. Kut silla. Uka pulpito chucha. Janipi tichunikanti. Ukat, uka wali calorachaxa. Qunt'at ist'irinakas ukhamaraki, wali caloraraki. Uka espíritu kunjams aguantapach. Paskasa. Jani calorot, ni aguantañjamaxana. Uka parawan ukham. Ukhampi jupanakax cambiaxari. Uka culton parawan kamaxarakinpin. Ukhama, ni ukhamäkaspachas. Ukhampi qalltapxarakta. Kunjams qalltapta. Ukan walja ladrillo utjarakïn. Uka material ukan utjarakïna. Uka loteador waljankapxaraki. Tuñin walpin wasipxarakitayna. Uka policianakam. Uka policía apanukuyarakïn ukanaka. Uka huella, uka lugar utjarakïnxa. Uka material uka utjan, ukan utjan. Ukatpi ukampi utachapxarakita. Uka casa pastoral, salón principal, salón de niños. Walja cuartonaka, seminaristinakataki, hermanonakataki, bañonak ukhama. Ukampi jakapxarakiyätxa. Uka lugarasti, kunarus uñjasaxa, wali dificilachinxa, wali karun, na puyriskit sas. Kut pagaskas, kunjams utacharakiñän sas. Ukham sarnaqaskasasti, uka lugaras jiwakïxip, jumanaka visitapxtati, uñjaptati. Khitis uñji uka lugar. Jani taqin uñjaptati. Jumanaka La Pazak ukhatakani mistuptati. Jana sarapktati jumanaka. Juk'aniki. Na taqinich uñjistwa. Uka lugarasti wali sumapi. Uka 2014 ukaxa. Ukapi primer campamento mundial uka Santa Cruzpi lurasira. Jumanaka lurapxta, kawkhans uk luraptanxa. Uka Sunilum uksanxaya. Nanaka Sunilum ukpi. Uka Fexpo Feria uksa, Fexpo Cruz uksana sasa nanakax amuyapxayäta. Uka gerente general paxtis kuntapxamaw sasa. Ukanka, ukaru suyapxta. Suyapxta. Uka confirma, qawqhani. Qawqhanis. Qawqhanis. Ukat para iyawsas, diskuntañ, janiw sichixay sas. Ukan sumaniw sas. Ukatsti, ukarar. Qhawqs cobrañ munan jupanaka. Uka principal, maynir salón, comedor ukanaka, kun qhawqs cobrañ munan. Como 100.000 dólares, sí. Tan, ukataq karusti. Descuento ukampix sas. Uk ist'asasti, janiw munxap nanaka. Uka Sunilum ukatpi uksan lurapxarakta. Mä semana nayraxata ukham pasarakïn. Uka fracasani uka eventox sas. Janira mä semanas qallkit uka cambiaptan. Nanaka promocionapchayat Facebook uksaruxa, uka volantenakaru. Preciotsti nanaka cambiapxaraktpi. Kawkharusa, uka Sunilum tuqiruraki. Uka Sunilum purinipxarakixaya. Puri walja kunarsa saraq jupanakax. Uka 2014, uka Sunilum uksan jupanakax salvación katuqsipkarakïna, walja hermanona. Ukanpi jupanakax salvación katuqsipkarakïna. Ni waljamäkänti, pero Tatitunakar yanapapxarakitän. Ukat pastoranakasti, khitinakatix cuerpas, khitinti organizkän ukanakaxa, wali kusistasipkarakïn. Ukakampi wali sumapï misturakïn. Nir qallkasa janiw waliki, fracassañäniw. Jani sum promesinapktis. Jupanaka waljanipï salvación katuqsipkarakïna. Uka pastor uka. Taqi kunapï, uka Santa Cruz autoridadanaka pasap participxarakïna. Ukatxa, walja pastoranakipï, ni silifi utjkänti. Pastoranakawa. Pastor uksapara walpï kusisirakïna, nipxarakïna, pastor. Jumax kuns lurapxä nanaka, akist'asasti. Maya, tist'apxitay sas. Wali kusisitän, pastor. Uka may nayraqatani sas. Uka primer capacitación utjan sas. Ukhampi Tatitu yanapt'apxarakitän. Segundo campamentosti, kuna marasa. 2020, 2020-rakin kawjankänsa. Uka Facebooksan, uka yatiqapxta. Preciot nayraqat qalltxapxta. Pinanaka sum kutisxasasti, entrada. Kawjas. Wali sum elegantina. Uka depositjamawa. Janiw wal importki. Uka Facebook cruzkan lurasiñapatak. Wal ukatak. Wali jach'a. 2000, 3000 mantañatak. Uka manqha. Uka depositjama. Uka. Ukankapan sas. Wali economicorakikïnpi. Kawnas pasana. Utjarakïna. Janir pandemia ukhu, ukharakïnpi. Uka covid, uka tiemponpi. Taqi kun cancelxapa. Walja espacio utjaskarakïn. Uka espacio. Uka depositjamäkän uk katusasti. Ukana. Ukat event luraskasasti. Mä feria utjaraki Santa Cruz. Autonaka utjaraki. Jupanaka. Pithaqasipkarakin. Jupanaka lurapxañ munapxan uka lugararu. Uka nanaka katupxarakïtpi uka lugara. Ukat wali kusisitasipkarakïta. Depositjamarakïn uka. Uka preciopasti waliskarakïn. Uka dueño de Facebook jupa jawsapxarakita. Uka mä evento lura. Juma kawktikat. Kunats ukham lurapxan parlapxtan jay sasa, tuqisipxarakta. Mä suma lugarmansta uk churapxäm sas. Ukat jupanakax nayraqataru qhipaxar lurañ munapxaraki, jupanaka uñacht'ayapxarakitan. Kawjas, kawjankans, 2020 kawjankans, ukhamanakax amtasipxtati. Igual suma elegantenxay. Uka lado, uka sala pastorups, uka espirituan, wali sumanxaya. Uka 2020. Ukapi kunas pasanaka volviendo. Taqi kuna bloqueatanxa. Nakus nusurkunakaskarakiyata. Alquileranakas. Apayanipxara. Altat saraqani. Jiwarayani sas. Uka celular aptaniñän sas, vecinonakax sapxarakïna. Munaqtaysa. Ukpï nanakan ukhupxarakta. Uka alt'at purini. Wali, jani walt'äwipiniw sas, uñachaynipxarakïna. Jan, jiwasar uñantaniñapataki. Diácono Gustavopï. Ullajam. Ukham. Ukpï. Uka qalanak imapxarakiyät, nuwasiñataki. Ukham guerra qalltiñatakipï wakicht'asipxarakta. Uta manq'antachpï llikhatatipx, jumanaka amtasipxtata. Ukankapxayatata jumanakasti. Uka tiempo. Uka 2019 nachinxa, septiembre, octubre, noviembre, ukaxay ukhamachayna. Janipï walika, ni campamento kunjams lurañ puyripkarakiyät. Enero, eneronxa eventuchinxa, jani kus lurañ puyripkti nanaka. Kurat ratuki cambiaxarakïna. Cambiaxarakïna. Ratukipi ordenxarakïna. Ukat lurapxarakiyät. Jamaskis. Kunjamra ukan campamento munti lurapxa, canceljam sas. Wali peligroso sas. Ratukipi ordenarakïna, mä milagroka. Uka enero 2020, uka Fexpo Cruz, ukampi lurxapxarakiyäta. Uka cantata navideñpi lurasipkarakiyätan, uka Fexpo Cruz, uka Bolivian uka utjkänti. Tukuyax ukat campamento purin, covid ukapi purinxarakïna. Tukuyaxas campamento uka q'al congelataxarakipi. Ni campamento akan lurasxit. Nipi kutxit. Uka último jamaxana. Wala nipi participxarakïna. Uka amtasirakta. Uka campamento pastorana, coordinadorana. Jawsana. Ni thit qullqa. Entonces, pagana. Kamachañanis. Pana jiskipxarakita. Jani qullqi utjit. Wal llakisipxarak nanakax, kuns lurañän sas. Hoteles pagañarak, khitinaka pagkiñapakan. Ni pagap. Participantenaka alisnukuni. Manq'a. Jani manq'añatak utjkit sas. Ukat nanaka. Napasa mochilapamp wayt'ata. Nax sarnaqaskaraki. Kuna pasaskis uksan, aksan. Janir qalltas. Nama qullqisti utjañapaw sas. Tukuyax ukhasti. Jilt'aski qullqix sas. Jilt'iw sas. Uka nanakax uksar ofrendapxta, kurkrasa churapxta, ukhamarakïnpi. Janina intintiñ puyrkarakiyät. Jani khitis mä jilurpacha. Jilt'änpi qullqix. Yaqha pastoranaka yanapt'apxarakta ukham. Uka 2020 uka. Coronavirus purinarakïna. Ukaru tukuyaxarakïna. Uka amtasasti. Milagro, uka Tatitun milagro. Walja cosasnakapi paltaskaraki ukan parlañ. Chharmasti kunsiwasa qullartanxa. Hechos qillqatxaya. Hechos qillqata kurusti, rey Herodesaxa, jupasti Juanamp jilamp Jacobomp espada jiwayäna judionakat, ukham walitap uñjasinsti Herodesax Pedrorux katuntayarakïnwa. Uka urunakasti jan levaduran t'ant'a manq'añ fiesta urunakänwa. Pedro katuntasinxa Herodesax carcelaruwa uchantayäna. Ukatsti Pedrox pusi tama soldadonakampi uñjatäskänwa, sapa tamasti pusi soldadot utjarakïna. Herodesasti Pascua fiesta qhipatwa markan nayraqatapar uñacht'ayañ munäna. Ukhamaw Pedrox carcelan soldadonakampi wali uñjatäskäna, ukampis Tatitur arkirinakax Dios nan jan inaktasan jupax mayipxäna. Uka Herodesax, uka judionakaru jupax maltratarakïna. Khitirus jupax jiwayänxa, Jacoborupï jiwayarakïnxa. Ukat Jacob, ukat judionak, uka wal jupanaka kusisxarakïna. Uka Herodesasti, uka Pedro jilirichix sas, jupaw Tatitun arup qhanañchas, jupa jilirix sas, jupataki wali peligrosoya. Jupasti katunu, uka Jacob jiwayasasti. Uka jupus katuqaskasasti, khitirus katuntañ muni, uka Pedrorupï. Pedrorux katuntaraki, jupax ucharakïn carcelaru. Uka carcelaru uchasasti, pusi grupot utjäna, pusi soldado. Pedromp ukham jaythäna. Kunjams jupax mistunispa ukatxa. Uka jupax jiwañapaw sas. Kunat jiwanixa? Jacobo jiwichixay. Uka rey Herodesasti. Jupa reyichinxay. Pusi grupot wali ucharatan. Uk uñjasasti Pedrox jiwañapäna. Ukham situacionankaskarakïna. Uka jupax mistunispat ukhaman. Jupax jiwañapakipï purxaspax, ukham jupar carcelar uchantchina. Uka urusti Pascua ururakïna. Uka tukuyxasa ukat carcelat apsusinsti. Jupax judionak nayraqatanpi jiwayañ munarakïnxa. Ukapi Pedron kunasti sin jupax jiwañaki. Janiw jupax mistuñ puyrkäntix. Uñxatañcha. Phisqañ kamsis. Ukhamaw Pedrox carcelan soldadonakampi wali uñjatäskäna, ukampis Tatitur arkirinakax Diosat oración jan inakt'asaw jupatak mayipxäna. Uka Pedro ukankaskasasti, uk uñjasasti, Tatiturupï urapxarakïna. No, jiwasanaka, yaqhip hermanaka, iglesia manqhana, kuna jan walt'äwinakas utji, uka mensaje apayasana. Uka mensaje juman uñjtatix gruponxa, ukhamarakiw uka hermano usutawa sas. Oración mayiskas. Ukham si, Tatitu yanaptani. Tatitu jiwasampiski. Uka mensajenak apayaski urastan, uraptanxa. Jumanaka ukhamay uraptaxa. Kunsti jan walt'äwinak utjkwa. Ukhamarakixay. Ukan iglesia uraski Pedro tuqi. Suxtirinsti Herodesax qharüruw marka nayraqatar irpsusiskan uka arumax Pedroxa pani soldadonakaw taypinwa ikiskäna, cadenanakampi chinuntata. Maynir soldadonakasti cárcel punkunrakwa uñjasipkäna. Janir mistkasasti qharuruxay apsuñapacha. Jani uka nayraqat urusuxa, ukham kamsnasa, uka Tatitun angelapapï purirakïna, uñstana. Liqt'asawa, Pedro ikiskarakïnpï. Uka angelast kamsansa, juparu apsxan nayraqataru, anqaru. Janipa uk na samkasisksaskan jupax. Kunawsatix mistxi carcelatxa. Tatitunar uka angelanak khithansas. Ukat kawarus saranxa. Kawkhantix reunitaskan hermanonaka ukarupi sararakïnxa, jupa liqt'askarakïna. Cuando hermanonaka kuns luraskanxa, kuns luraskan, uraskarakïn. Tatitu, qhispiyamay uka Pedroru sasa jupanaka mayiskarakïna. Pedro kawkhankis. Jupa punkut liq'iskarakïna. Tatitu, Jacobo jiwchixa, uka Herodesax wali malakarawa sasa. Ukax katuntas, uka cristiano khitinakatix Tatitun arup qhanañchaski. Pedrox katuntatachix jiwaniwa sasa. Uka Pascuat apsus, uka judionak nayraqan jiwayataniw sasa. Tatitur mayisipkäna. Khitis liq'iski? Pedro, mä tawaqu misturakïna. Khitirakït jumasta sasaw. Kamsis. Khiti, janis t'arañ purkin, khiti, khiti, khitïta sasa. Pedro ist'asas. Pedro, Tatitu ist'isa. Kamsatas uka tawaqu Rode satarakipi. Rode uka. Ukanwa. Ist'asasti. Past'ariñapachaxa. Ist'arsina. Aleluya. Katuqas. Jupa wali kusisitana. Pedroxa mistunxchi. Jupa wast mantawayäna. Uka hermanonakar awisiñataki. Hermanos, hermanos, Tatitu ist'istuwa, Pedro akankxchixaya sasa. Kun lurasipkana. Tatitu, jumax qhispiyamay, uka kusachachaypa, Tatitu, mayisipkana. Kamsis uka tawaq Rodexa. Pedro akankiwa, sixi. Kuns parlas, Rode, kuns parlas, ama luqhitacha sasa. Pedrox carcelankchixay sasa. Qharür mistusax jiwaniw sasa, jupanaka parlaskana. Kipkakita. Jumanaka urapxta, creepta, janich creepta. Ya, yanapt'itay Dios awkis, jumanaka maysipta. Iyawsapxtat, iyanich. Tatitu yanap apschixay. Jupanaka creo. Uka luqhama. Faltaski oracionasa. Ukham qhispiyamay Pedro. Ukham urasipki. Kamsa. Akhankaskiwa sasa. Ukist'arasas Pedro ukhankan. Pedro. Khitis jupar carcelat apsunin uk Tatituxa. Tatitux jakaskiwa. Tatituwa taqi kun solucionaraki. Kawkharus sarix Pedroxa? Kawkharus Pedro sarix? Tatitun arup qhanañchiri sarawayxa. Jupax Tatitun arup qhanañchisxay carcelar mantchix. Jupax jiwañapanxa. Kunjamas, kunjamas jupax mistun yaqha uruw sarxarakini. Tatitun arup qhanañchiri. Ukhamarakipi pastor akpi compartiskarakini. Ta pastoran jakawipasti. Uka predicaskat wali enemigonaka purinirakini. Jan problema, kuna jan problemanakas utjakini. Wa, Pedrojam jiwañaxän sas. Uka reyesa, uka jakur jiwaña. Uka Pedrosti jiwaniw sas. Kipkakiraki. Pastor ukhampi nanakar testificasipkarakitana. Walja kuti ukham. Papasqas, pasqasasti. Khitisiwi. Pedro jiwiti. Patu kimsani. Uñjatapxam kamsisa. Ukspachaw Tatitun angelapax katupxtati qillqata. Uka patun kimsani, ullariñäni 1, 2, 3. Ukapachaw Tatitu angelapachax Herodesan unstayäna, Diosan sutipjan jach'achatap layku, ukatsti jisk'a laq'unak manq'antataw Herodesax jiwxana. Khitis jiwänxa. Uka rey Herodesapi jiwarakina. Jumanaka amayapxamcha. Pax nayraqata wali kunaymana parlura. Carcelar apay kunaymana. Uka pusi soldadonakuch janipi walikiti. Uka rey Herodesjamaxaya. Pax. Uka pasxa ukat Pedro, khitis Pedro lant jiwaxa, uka reypi jiwaxänxa. Uka rey Herodesa, soldadonakuna jupa ch'amaniti. Uka rey Herodesa jiwaxaraki. Ukham qillqataxaya aka Tatitun arupanxa. Ukapachaw Tatitun angelapa Herodesar usuntayäna, Diosan sutipja jan jach'añchatap layku, ukatsti jisk'a laq'unak manq'antataw Herodesax jiwaxana. Uka gusanunak manq'antsa jupax jiwäna. Janiw Tatituru gloria churkarakinti, iyawskanti. Uka cristianonakar arknaqas. Evangelior saranaqapx ukar, jupanakar arknaqatap layku jupax jiwapxaraki. Jiwasax Tatitur arknaqaskas, kunas utjan, kunayman jan walt'äwinakipi jutarakina. Ukatxa jumanaka Pedrjamarakipi. Khitis jiwani. Jiwasa Tatitur arkna. Enemigo wali fuertjamach. Ukham amuyasancha. Jiwasasti wali débilak ukhama. Jiwas Tatitutaxa. Khitis jiwi. Enemigosapi jiwarakixa. Amén, hermanos. Uka Romanos qillqat. Romanompi ullarañäni, 8, 38, t'aqa 36-ni. Qillqatanxa sarakiwa, juma laykuwa sapürusa nanakax jiwañataki yaqhachatäpxta, kharir ovejanakar uñtapxitu sasa. Kamsista aka Tatitun arupa. Juman layku sapürusa nanakax jiwañataki yaqhachatäpxta kharir ovejanakjama. Uka kharir ovejanakjamaki. Wali hasta pobrecitonakjama, miserablenakjama. Evangelio sirviskasasti. Mä pan arroz ukhamat mistu. Ukham mistaptana. Mä iglesiaraskas. Tatitu yanaptamti. Uka Tatitu yanapxanchi. T'ant'at mistu, arroz autoch mistu ukhamxaya. Ukhama walik, walik, walik istanxaya. Iglesiak sarasipkta. Predica el evangelio luraskta sas. Kunas mistu. Qullqit misti, urut mistu, sasaxaya. Iglesiar kunat sarta. Mä estudiam. Uka título licenciado. Uma qullqi ganata. Kunats iglesiar sarta. Kunats ullarta uka Biblia sas. Ukham sixaya. Uma ukist'asakam. Chiqapi, chiqapi sistaxayanicha. Amuyasiñjamaxa, jan walt'äwjamaxaya, pobrejama. Uka y khariñ uwijjama. Janpi, janjama waljamäkiti, jiwirjamaw. Jani khitis yanapkäniti sasa. Kunawsatix Tatituxa uka evangelio predicaskasa, khitisa. Ni khitis atipkiristamti. Pastorar kunjam sapxa, na, ni kunas utjit. Hasta kunayman k'arintapx ukhamaxaya. Pastorasti pax Tatiturukiw arkaskarakïna. Ukaru Tatitu yanapt'i. 37. 16 ullarax jumanaka 37. Qillqatanxa sarakiwa: Juma laykuwa sapürus nanakax jiwañataki yaqhachatäpxta, kharir uwijanakarjama uñjatäpxta sasa. Taqi akanakasti atipirinakat sipansa juk'ampitanwa jiwasar muniskitu uka yanapampi. Janjam waljama, jan necio, jan walaqjama, jani kunas utjkiti. Ukham amuyasanich ukhamäkix. Tatitutak jakaskasasti. Taqi kumpi aparapx. Kunjamasa. Janipi kunas. Jani uma ukhama. Jani uka puriskiti, wal lurkätat sasa. Fracasokini miserablekiyätaw sasa. Khitinakatix ukham kunaymaniskanxa, khitinakatix Tatitur menosprecio, jupanaka fracasapxarakix. Amén. Tatitutak jakañasa. Ukan jakaskasasti, Tatitun arupanak qhanañchasa. Janiw khitis charmas khitis, janiw khitis atipkstaspati. Tatitun arup qhanañchaskasa. Khitiw kuna uwijatansa. Papel higiénico. Matadero uka uwija allqu mantki ukham khariri uwijanakarjama. Janiw khitis jiwasar atipkstaspati. Amén, hermanos. Jiwasanakax atipïtanwa Tatitun sutipan aka culto de oración achaxay. Jiwasax orastan Tatitun utapalañataki. Kumpastan uñjtan uka, aka espacio jisk'akixarakiwa. Domingo tukuy. Ukhama. Sartakmisa. Wañur sarañjam ukham tuqsawapa. Taqi kunapi jisk'akixa. Cha tiempo Tatitu uñacht'ayistu jiwasanakaru. Ukatpi uras jiwasanaka ofrendaskaraktan. Corea formasktat pastoral. Pastorax wali situación. Pay yanapañ munarakipi. No, pastorax yanapt'arakistanipi. Ukatpi, uka lugar, uka suma lugar alañataki. Uka evangelio Tatitun arup qhanañchaskas, ukat walja jaqinakarakipi ukar purisinkarakini. Pastora orarakina. Una jumanakar uñacht'ayañ munapxarakta. Jiwasanakataki, aka Bolivia markataki. Aka La Paz markataki. Grabación uñist'ayañäni, hermanonaka. Coreano peor. Ni entiendipkätat. Tatitan sirviwas ist'apxañasata traducir qhipata españolana. Ukhamaxay, hermanonaka. 잠잠할 수 없어서 복음도 전하고 선교도 하고 하는데, 볼리비아에 당신의 사랑하는 아들 내외를 보내셔서 복음을 전할 수 있는 걸 감사합니다. 하나님, 이번에 예배당 사는 일에 하나님 특별히 은혜 도와주시고, 볼리비아의 많은 생명을 구원해서 하나님께 영광이 되고 복이 되게 되기를 바라겠습니다. 크신 하나님의 은총이 볼리비아 형제자매들과 함께해서 볼리비아를 구원하기 부족함이 없게 해주시고 하나님의 영광 얻으시게 되기를 바랍니다. 우리가 정말 죄 속에 살았는데 미라는 저도 이렇게 귀한 복음을 깨닫게 해서 만방에 전할 수 있어서 너무 감사합니다. 볼리비아에서도 많은 선교사가 나타나서 주변 나라로 가서 퍼져 Nanaka katuqaptwa Tatitun umarupa, ukata. Nanakax amukt'apkati. Misionero khitat uka Bolivia markaru. Tatituwa jupanakaru irpnaqarakini. Qhispiyañataki walja Bolivian jakiri qanaka. Tatituwa jupanakampiski. Juparakiwa yanapt'ani taqpach Bolivia markaru. Tatituwa yupaychatani. Jiwasanakasti jan walt'ayan, juchanakayätan. Papi entiendirakstu. Jan wali. Jaqïtas. Wali misioneronak aptasin jupax khithasawa, Tatitun arup qhanañchiri. Kunatix Tatituna suma uka munasiñapasa, jupanakax Tatituwa Bolivia markampiski. Uka iglesia La Paz alañataki Tatitun munasiñapampi. Amén. Uka oracionat. Tatitutak jakaskasa, Tatitun arup qhanañchaskasa, janiw khitis jiwasaruxa usuchktaspati. Jumanak tuqiwa Tatitun kunati munasiñap katuqapxarakïta, akhakamawa jiwasanaka. Anuncio utjiti.